Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лераме бусулба нах, АллахӀо массо а дика хӀуманца хенаш ирсе йойла шу. Таханлерчу дийнахь вайн ма-хаъара, и иблис а, цуьнан гӀоьнчий, харц кхетам тилар, и харцо яржоша, дийнахь буьйсанна аьлча санна къахьоьгуш шайн болх дӀахьуш бу цара. Масалан, атеизм хьалоцу вай. Нохчий бу бохуш цхьа нах бу эцу интернет чохьа, Дела вац бохуш цхьа хӀуманаш яржош. Иштта кхийолу харцонаш яржоша кӀеззиг бац вайна уьш. Цхьа а шеко яц, вайна дукха безаш болчарна, иштта къаьстина вайн чохь хьалакхуьуш болчарна чубилла йиш ю цара и харц кхетам. Вай шуьга дехар ду-кх уггаре хьалха АллахӀига доӀанаш дар, и доӀанаш саца ца дар. Вай АллахӀига доьху-кх: «Я АллахӀ, и нах а кхетабойла ахь, нийсонна тӀе берзабойла ахь уьш. Иштта шайн харц кхетамаца тхоьх гена бохийла ахь и нах. Я АллахӀ, и нийсо нийса хилар гайта ахь тхуна, цунна тӀаьхьадазар ло ахь тхуна. Я АллахӀ, и харцо харц хилар гайта ахь тхуна, цунах юхакхетар ло ахь тхуна, иза а юхатоха ахь тхоьх. Я АллахӀ, хӀокху дуьнен чохь, эхартахь диканаш ло ахь тхуна, вонах ларде ахь тхо». Цул тӀаьхьа вай шуьга дехар ду, сийлахь волу АллахӀе къамел, и сийлахь долу Къуръан, шен нийса хилла долу маьӀнаш царне, иштта АллахӀо хьакхоьллина волу и сийлахь волу элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, АллахӀера салават, салам-маршалла хуьйла цунна. АллахӀо хьан мел кхоьллина долу, ша доллу хӀуманел ша сийлахь веза а волу, уггаре хьалха шен тӀаьхьаваза, шех масал эца а хьакъ волу. Эцу элчан бух болуш хьакхаьчна долу суннат, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. И Къуръанний, и суннатий даржоша само яхьара аша. И Къуръан, суннат даржош болчарна гӀоьнчий, накъостий хуьлийла шу. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀан хастам бо вай, вай яха дӀайолийна цхьа роликаш ю, нахана юкъахь лелаш гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцуш. Иштта элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, куьцаш дуьйцуш, цуьнан сифаташ дуьйцуш. Иштта цу тайпа цӀена бух болу хьадисаш даржоша цхьа бахьана лелош ду вай. Тахана вай дехар дара шуьга, хӀокху вай лелош йолу каналаш чуьра видеош хуьлийла иза, я запись хуьлийла, уьш яржош дакъа лоцийла аша. Вай канал яцахь а, кхидӀа йолу иштта АллахӀ реза волу хӀума даржошчарна гӀоьнчий хуьлийла шу. АллахӀо массо а дика хӀуманна тӀехь аьтто бойла вай, АллахӀо массо а вон хӀуманах лардойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.